Gur má go Tomás agus Bernice freisin, agus gur má go gur an cura. Agus caiid mé rá tá mé an ar bhí seach os chur na daoine álan anseo. Ach se tá mis DJ, tá mé creaaltóir, tá mé fum ilantóir freisin. So thusnig mo héil sna seachtaí, go luas sa seachtaí I rá cúil, I cúnta bailíoch lia. Agus bhí hisismóirí agus daoine le stocha bhí grá chud an Gaeilge agus tháinig siad le chéile agus thusnig siad muintir crónán. So bhí an muacha, so nuair a thusnig siad lean sé le scoil Gaeilge, scoil crónán, agus bhí sé ceann na chéad Gaelscoil a bhí bailíoch lia. So bhí mise ceann na chéad dalta I scoil crónán. So bhí an buagam mar bhí mar elam mé Gaeilge. Agus tar éis sé sin le haig tam gear chuig mé go dtí clás cilíonn I clún dulcán. Ach I riad na 8 aithrig mo Scéal beagáín agus bug mé go limnach áit dúchasach má máthair. So bhí sé 6 cultúr seachtam, mar bhí mo Gaelscoil anna beag le buaclaí agus chalíní, agus an sin bhí mé I na Slíseans Convent le a lán chalíní, agus just bhí sé anna difriúildom. Bhí na ábhar a difriúil mar san Gaelscoil bhí mé ag eolam metalwork agus woodwork agus rudí mar sin. Agus bhí feibanna ag go ag eolam freisin, so bhí mo Gaelscoil anna madam. So bhí sé anna difriúil ag dulgadí an Slíseans Convent, agus socha go raibh mé beagáín duine at. Bhí mé ag caint difriúil ó bailíoch lia, ach bhí Gaeilge agam freisin, agus ní raibh Gaeilge ag aon duine a bhí a gomsa I limnach, ach go bháin mo mórthair, agus bhí múntóir Gaeilge agam freisin. Agus cumála sin bhí na banmhíalta an Ias agus cordúildom, ach bhí le mohawk agus Doc Martens agus army jacket agus rudí mar sin. So bhí ceapan go raibh mé má, ach bhí mé gcónaí a triblóid faoi mo grúig agus rudí mar sin. So bhí anna má agam I limnach, anna anhá, agus fós bhí mé gigáil I limnach agus tá cuid is móda mo winter I cónaí I limnach. Ach go luas an ócadí dúirt mé slán go limnach agus tháinig mé arás go bailíoch lia. Agus bhí sé iontach is tócha mar bhí mo mála carníní agam, bhí mé ag iarraí gigáil agus just bhí sé madam. Agus bhí sé tócha bhí mise ré agus bhí sé má. Agus sin mar thusnig mé a bheith DJ. Bhí sé actually an éasca mar ní raibh mór an DJs I bailíoch lia nua in éireann nús an domhan actually, agus ní raibh mór an clubanna ach an irid. So nuair a thusnig mé bhí mé gnóthach gach ihe, bhí mé géanamh a lán giganna. Ach ní raibh cumála sin, ní dólam go raibh mé an chéad mná DJ, ach bhí mé ceann na chéad mná DJ san domhan. So bhí mé anna gnóthach agus bhí mé anna sásta ag géanamh an fós seo, agus mar bhí mé rá bhí an feibanna agam ag eolam rudí I scoil. So bhí sé seo rud bhí mé ag bailú carníní ó bhí mé chalín anna óg. So bhí sé anna má, bhí sé fust anna má agam agus bhí sé really fun freisin. So ag an am sin bhí an las anam ag DJs, cosú le DJ Wiz, DJ Noise, DJ rudí mar sin. Agus bhí mé ag iarraí úsáid anam Gaeilge mar bhí grá am gur an tang agus é sin. Agus sin é an fá gur ní raibh is ag daoine conas a úsáid, ar ní raibh is ag daoine anam ach go bháinna daoine chuig mé go dtí an Gaelscoile, ach bhí mé ag gcónaí Aoife, mar ní raibh mór an Aoife má is anyway. So just ceap mé go bheidh sé níos fearr chuna úsáid Aoife na Canna. Agus bhí gach duine in ann bhí is ag gach duine mo dar anam,
anna topic. Agus ag an am sin bhí stáisíún TG cethair ag fás. Agus bhí siad ag glórag daoine cosú lomsa agus lán daoine eile an seo mar seo. Is tóca go raibh tattoos agam, bhí grúig dearg agam, bhí mé seanam carníní timpeall an chathair. So bhí simachú oberlum, agus caiig mé rinne siad a lán oberlum, rinne mé lán chlárna lo. Agus thug TG cehardom chun mo Gaeilge all arás. Tá mé fós ag irí é all arás, ach, bhí simachum ag oberlo, Agus ag an am sin freisin, just ceapan go raibh sé an má I bailíoch líon, níl mé an rá faoi an tír go léir, ach I bailíoch lia thosnig an Gaeilge a bheith anna cúil agus láidir agus bhí sim ag daoine óga chun Gaeilge léir, so bhí sé an má domsa chun anime a úsáid agus chun obair le TG cethair agus a bheith a gigál timpeall an chathair agus ar fud an down, ar fud an tír ach bhí mé san árap ag dhéanamh giganna san árap freisin. Ag an am sin as well, bhí sim orm, mar bhí mé ag seanam ceol leictreonach, bhí sim orm chun ceol leictreonach a dhéanamh. So bhór mé Atari computer, ní raibh aon rud mar sin riomhreacht a bhfuil a gcuine inis, ach bhí sé 6 games computer, bhór mé computer beag agus program Cubase úsáid an a long ceoltóirí é. So thusnig mé a múna má hain a bhaile an Cubase agus ag dhéanamh ceol uásach electrónach sa bhaile. Agus so mar bhí mé DJ agus bhí studio beag agam sa bhaile, bhí simagan chun níos mó eolalam agus bhór mé áit I Ballyfermot College Music Technology Sound Recording agus rudí mar sin. So cos mé 2 bhliain I Ballyfermot College agus eola mé a lán faoi ceol leictreonach freisin agus faoi ceol rinne mé live sound agus gacrad mar sin freisin. So bhór mé a lán ólas agus ceir an cuasa seo dom le mo gcuigáil freisin. Tá ní raibh mór an fuist mar fuam iniltóir agus fós níl mór an fuist mar fuam iniltóir. Ach bhí mé gnóthach ag DJing anyway. Agus comá lei sin thusnig mé ag géanamh ceartláin ceap mé workshops bhí mé ag géanamh ceartláin agus so bhí mé ag géanamh workshops le haig daoine óg agus bhí mé ag múna DJing. Agus rinne mé a lán I scoil an Gaeilge freisin agus bhí na postí ag bhí a Gaeilge go hiontach, so bhí mise ag eolam ó na postí. So bhí mé gnóthach ag dhéanamh sin. A comá lei sin bhí simagam I raidió a gcónaí. Bhí mé a gcónaí ar an raidió le Spin FM rudí mar sin mar guest ach ní raibh mé in ann fustaáil. I dhéan mé iireacht a lán uair chun I dulasteach an raidió ach bhí sé an dachar, even mar sound engineer, ach bhí sé an dheachar. Ach bhí mé ar pirate radio le haig am an ada. Bhí mé ar Jazz FM le haig timpeall 6 bhliain agus ní raibh an idirlín ann, ní raibh na stáisiún radio ar an idirlín. So bhí an daoine ag éisteach, bhí mé ag gáil litreacha ó daoine ó prisún agus gacrod, agus mar bhí mé géanamh an clár gach seachtain ag an town Canna. Bhí a lán daoine ag éisteacht. So bhí mé ar Jazz FM le haig an ada agus taréis sé sin chuig mé ar Power FM, Pirish radio eile, agus bhí sé sin mór ceol dása ach bhí mé an le haig timpeall 5 bhliain. Agus fós bhí mé gnóthach ag géanamh an DJing ach, fás bailíoch líasús agus bhí a lán clubanna, bhí gach den a DJ freisin, bhí a lán DJs
agus bhí mé ag éirí, agus bhí mé ma trocadí inis. So bhí mé ag éirí fós dullas jacadí raidió. Agus buchas le dia, tháinig mé bhór mé came across raidió pobl I cúlaigh níor FM dar bhanam dó. Agus bhí siad ag dhéanamh cuasa. So ceap mé féin má dhéananig mé béidir cuasa béidir go beag mé an ann clár, béidir go beag mé an ann a bheith fuimiúil tóir nó rud éigean mar sin. Ach ceapan go raibh mé ag dhéanamh an cuasa le haig ar bhí mé an dar seachtain san cuasa agus I fell in with a good crowd of Gaeilgeoirí agus bhí siad arála má bhfuil Gaeilge agat agus bhí mé sais agus I gceann I say seachtain bhí mé an air ag caint as Gaeilge mar tá níor FM stáisíún iontach agus tá mé anna bródúil a bheith ag obair leo agus tá sé stáisiún Burla ach tá lán Gaeilgeoirí ann agus tá I suppose tá intín an clé deis is tócha beagáín ach tá clár a gcóir gach duine tá clár Polish, Spáinis, obviously Gaeilge agus a lán clár speisialta agus cumála sin tá ceol speisialta agus ceapan mise go bhfuil go seanam níor FM an ceol is tá siad ag éirí áil ceol nach bhfuil radiostáisiún eile ag seanam. So tá sé sin is bralam ag obair leo. Nuair bhí mé ag géanamh an clár Gaeilge bhí siad arálam tásúlgam go bhfuil tú ag éirí dhéanamh de clár leictreonach freisin. Ach ní raibh mé ag éirí just ag seanam carnaíní mar tá bhí go leor clár na mar sin. So sin é an fágur ceap méid go raibh tá lán daoine ospáileach lia ag dhéanamh ceol leictreonach ach níl siad ag gáil an raidió lé. So ceap méid go raibh a lán daoine óga go raibh ag dhéanamh ceol an bhá. So tá 6 magazín, clár magazín agam faoi ceol leictreonach. Timpeall bailíoch lia ach dhéanamid faoi ceol leictreonach timpeall an tír agus uaireanta bín daoine ó thar leabhar ar freisin. A club ceol is anam de clár agus fós bín mé a chur léach ar beidir duine óg a bhfuil studio ina seomra féin agus bín mé rá bhfuil tú ag éirí tacht arás ar bhfuil tú ag éirí tacht go dtí ar mar clár agus bín siad rá ní leon Gaeilge agam, So so is bralam ag géanamh an a géanamh mar clár tá sé timpeall tríomhlín inis atá mé ag géanamh agus tásúlagam go bheith méid ag dhéanamh thaig am ada. Tá mé ag obair le níor FM tá mé ag géanamh an dynamo effect ag an nóméid seo agus tá sé clár bhfuil ag dul amach timpeall Europe na raidió pobl go léir I Eorp. So tá mé ag elam a lán ag an nóméid seo faoi gnó glas agus tá sé ag dul go maith. Tá mé ag dul go dtí an rank an seachtain seo cún a gur cúpla cruinniú le na tíreanna eile agus na raidió pobl eile timpeall an Eorp ach tá mé ag igáil ann freisin mar tá agent agam I san rank. So is féidir an measc má gá fust le chéile, so tá sé sin an bhá. Comá lei sin tá de dhéanaan mé an tréáil, tá sé ag tachtú na cartláin I dhéanamh mé na workshops DJing. Bhhailm níos mó dhéanamh in níor FM ach níl mé dhéanamh mór an san stáisiún ag an nóméid seo ach tá mé ag dhéanaan míad a lán tréáil le agluh nó an desk éonáis tréáil a bhfuil daoine ag éirí in níor FM. Nu a lasmuid in níor FM nu aon duine a bhfuil I raidió pobl I timpeall an tír tá míad sásta chun daoine tréáil a thugta na daoine a bhfuil ag éirí agus beag mé dhéanamh mé a lán agus buna mé a lán talamh as an tréáil
Ag an nóméid seo, tá míad ag géirí a dhéanamh tréáil i ggur Gaeilgeoirí, le haid beidir seachtain na Gaeilge, agus tá míad ag géirí an tréáil i dhéanamh trí Gaeilge, agus tá coolla méid go raibh léir le an technolíoch go léir as Gaeilge, so caid mé a lán le fálam. So seo é mo héal agus gur mágad a gurt an cura, tá mé anasáasta go bhfuil cábhaimseúr agam agus go bhfuil sé mo fust freisin. Gur míle maithagad.